Tumbén nyén ngelah pada dini di pejarakan. Ini sudah desa dengan di pejarakan ini. Nah, ngiring lanturang pamargi né. Nah, ini kita kan sampun minakon para penjara. Terus, lanturang. Ada. Mi, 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 gegean, gegean. Bli Agung, tiang apa jalan kurenan Bli Agung, eh? Iya. Calon ketemu, calon. Mangkin, mangkin, dumun. Sira dadosin puniki mangkin sasaos jeng tiang raos. Tiang sampun putrin mriki ring puri pejarakan. Pejarakan? Arin ri. Terus ngampura. Bapak suwe-suwe. Beli sing maan simpang dini di pejarakan. Itu yang dari nang bagus. Men, itu gimana? Iya, dari jeroan. Jeroan. Iya. Oke. Ya, tuh mati sakit, tuh mati. Aduh. Nah, wani mula bagus, tak lo pasti kejegeg, Adi. Ayo. Kemudian ngejek ngeboh-ngebohang kéné ya. Sentrat, gitu. Kalau gede, sentrat. Sentrat. Main malu. Tapi, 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 iki apa becik? Iki. Itu orang numbas kasur tuh. Adi gitu. Pengone gede nih, menyot apa tuh? Eh, Bli Agung, Paman, diastun boden tiang cara lesung. Jangan Bli Agung kan kau pencelempung, tau, tau? Diastun boden cara lesung, dijamin sing mencelempung. Oh, yang saja. Puniki saged sampun bacang. Anu déwa né. Tebusan adi ngorang ke kagong, kéngkén jatin itu, nah. Bli Agung sampun calon tetagon titiangé. Ada nih di bumi nyama, sing beneh gitu. Yén dadi, tiosan kemeli rereh, nggih. Mending I Déwa pang sida nawang. Sujatiné, yén suba ngelah nyén tetagon yén enda bilangé tadi. Iya, aku mau tetagon. Mangkin dumun, Bli Agung. Mangkin dumun. Jan tiang berusaha, Bu. Sing berusaha. Tapi di kampung. Mau usaha gitu. Oh. Ya bagus kéné, Bli Agung. Dados tiang gendengin ya, Bu. Gendeng. Bagus tuh, biar kan, kan gendeng. Kamu, napi malih? Ya, pamit ya. Kalau ketemu dewa kan sampun madué tetagon. Yén niki kumati ambil kalau ketemu dewa kan playboy. Ini murah temen. Kota kenapa? Lagi jangan sana. Saya ada kena. Guna laut. Jangan biasa. Nyablak sih. Nyablak sih. Bli Agung. Udah beli sayang. Sakena beli baju. Tiang mendoakan apang beli banyak uang. Ingetang beli tresna buta materi. Meli skincare, sing nyandang 5 tali. Baik, lawan, lawan. Ini yang gedému? Ya. Nah, ini dua gedé. Tenang adi sayang. Beli pasti berjuang untuk kamu sayang. Engkén saat asalnya. Yan, tenang adik sayang, beli lakar buktikan untuk kamu sayang. Hujan badai kulalui. Beli berjanji ngaé adi happy. Mayasin adi banyak cara memedi. Adi memedi. Eh, memedi. Nggak tahu memedi ya? Memedi. Memikat, menarik di hati. Iya, iya. Demen kan pacang kawin suntik kan, Nesni. Paman, paman, malah paman bangkung, lah. Sing bangkung, céléng. Beli Agung. Jadi? Meli keripik, meli kedondong. Artinya? Mik kok dong. Kadang minta bawa. Sari tan mari pananing tumpah. Yén nak luh ngalih nak muani, luh mesti ngucap. Ané antas nak muani, gumanti ngrereh nak luh. Dados laksana begitu. Oh, élingang aji kayun Palungguh Cokor I Déwa sapunapi. Nah, nah niki kuasané gegodané niki ring margi. Mangkin kayun yasa. Ampurayang yén. Nah, duaning suba gumanti ngelah tetagon, mirip I Déwa pang nawang, kan ada pewayangané. Pewayangané? Apa sih ya? Ini calon tetagon beliné tolé-tolé, kan seksian kan dia. Niki tetagon Ida Dwagung. Ih, omong tuh juga. Yén ada tuh beli, yén ada. Ini makanan sentral lagi. Wih, cok, saya. Jadi, pang sida nawang, anggané Déwa niki gumanti niki. Iluh. Nah. Iluh. Saget yén Déwa prasida nyaihin. Yén budak tak kabel ditu, pasti kebeli. Yén kénten urusan ya tuh. Yang lungsur pamit yén kénten. Wadah sama. Ya, itu kenapa Beli Agung? Risa, Risa. Yang lungsur pamit ya Beli Agung ya. Terus Beli Agung. Itu yang pesaing. Tetagon Palungguh Cokor I Déwa. Saget ada dini lho. Aduh, yang pisan sikian titiang. Titiang gumanti ngetut uri lampah Palungguh Cokor I Déwa. Léwék lho ngetut lampah lah. Terus ini belum latihan. Nah, kuala. Nah, ada aja nah, ada kena di pejalakan. Melet pang sida nawang, kéngkén pewayangan lho. Suba ya serahan. Sing ada. Eh, ya. Loh. Ya, kok sama ya? Loh, udah. Iya, udah, udah, loh. Loh, udah. Betul, loh, udah. Tiang loh, udah. Loh, udah, udah. Loh, tiang loh, udah. Iya, kerja aku loh, udah. Saya dari patung gini. Adi dua udah loh, udah, nah. Loh, udah, udah. Gini, nah. Sujatiné nyén Luh Pudak sujatiné. Nah, jadi kéto. Oh, iya. Ada, ada, ada. Turunkan tanganmu, anak-anak. Siapakah namanya Luh Pudak? Titiang Luh Pudak. Titiang, ya, titiang Luh Pudak, ya. Wih. Padahal yang bingung, weh. Bagong, yan sapuniki parindikané, nugraha titiang matur niki Palungguh Cokor Déwa. Inggih becik matur ring Ida, ipun Palungguh Cokor Déwa sané niki ring pejalakan. Nah, bener. Cocok, cocok. Yén suba ané gumanti mijilang sinah pasti nawang yén sudah cedokan. Nah, nggih, patut titiang. Nggih, kita menang. Inggih, inggih, lurus, lurus. titiang, kemampuan titiang, tan uning, sampun sira pijatian niki wénten. Ngaku ipun Luh Kuda, karena ipun Luh Kuda. Sumarma titiang, silakan ya. Menawi ibu sida ngelingang, sané cerokan ibu sujati niki. Bingung, bingung, bingung. Cang bingung. Dadi di pelangané jani kémutan ibu. Sing kena masih ban ibu ngingetin. Niki baku sujatiné Luh Kuda. Kéwala kéné. Déwa Sumaniané. Apan ada pusaka né mautama né linggihang ibu ditu di Merajan Agung. Kawigunané sing diada lén. Utamaning utama, sakancan pinunas I Déwa, yén mulus tuah patut sida kadadéang. Dijani kéné. Ulengang kayun I Déwané. Tunasang ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, apan tepaica né mautama, né pundut ibu uli puri, Dapura. Saking Dapura. Jalan tedunang né jani. Nggih. Cihnayang kénkén kawigunané, pang sida ja nepasin wicarané buka jani. Dumugi, sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang. Ngelingang sira sujatiné. Dua benar. Barang-barang rasa dia. Belilah kartu. Kéné, udah. Dong suba mailah anak buku aji. Rasa kangen anak buku aji. Dong tekaning teka dini, tadi ketugas. Duaning wénten pangabin. Jaket aji sampun wénten iriki ring pajalanan. Kedé mawinan wénten titiang iriki aji. Ibu. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu. Lédangang pisan titiang nénten nyanggra sapangrauh beli iriki ring purin titiang. Sané mangkin napi men pacang baosang malih? Riantukan beli sampun wénten iriki ring purin titiang pajarakan. Ngiring sen sareng-sareng nepasin wicarané kadi mangkin nganinin purin titiang iriki ring pajarakan. Adi, sing madaya anak buku beli. Rug jagat Dapura. Kéwala kaden beli. Suba sing. Sakéwanten pinunas titiang réangan beli, masandekan dumun beli, mangda keni antuk titiang nepasin wicara kadi mangkin. Lédangang pisan. Paman, beli, sareng titiang ngrastiti bakti. Mangda sida macihna rahinané mangkin suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kadi baos niskala sané tunas titiang. Sang sapasira ja sané nyidayang manying di geruk, manying di beruk sakti. Duh, suba. Pelangandikane mangkin rasa Ngiring jantenang sang sapasira pinaka duratmaka. Makelo pesan Paman ninggalin gelah. Paman sampun gelah. Sampun. Nénten. Mati nénten lali titiang niku. Minab tan sida tangkil ring angan. Putran gelah. Ijening ayu Paman Ija. Inggih. Menejane putran gelah Ija, jeneng ayu. Tibanan tani, tibanan ibuning. Pang sida I Déwa tentang buka jani. Ibuné bayar pimai ke pajarakan sing sangkané kayun ibuné. Sangkané kayun ibuné. Temanah buktinya. Ibu mangkin nitah pangabih. Matangi, matangi, matangi. Mangda prasida nyingidang sikian titiang. Duaning ibu dados rabi jejarahan, niki kapejarakan. Amat tepung miper sing ada kayun ibu nak mrabi mati. Sing ada. Sakéwalané jani kéné. Mumpung sakit kayun ibu nak kaliwat. Ibu lakar matakon kapinak semeton I Déwa niku. Putran ibu. Jalan buktiang jag makejang. Pamekas cening ayu. Uling maremas I Déwa uli sajeroning garban ibu. Ibu sing taén nuturin nak ibu ka I Déwané jelék-jelék. Né jani Melahang I Déwa matur kapining ibu. Dormaning suba jak liya buktiang nyaksiang dé jani raos I Déwa. Nyén ja I Déwa ngajahin né buka kéné, nah. Paman Agung, Ibu. Nih, buin besik nih ibu matakon kapining I Déwa. Dugasé Kajeng Kliwon, panggihin ibu I Déwa dangklang dengkleng. Nyén ja ngajahin I Déwa ngléak, nah? Ih, Paman Agung, Ibu. Éngkén, nyak masem. Nyajang sana. Liat-liat cara lipi gadang paukudan ibané, oh. Madarsana waké ngidih kapining iba. Pang sida ja ngorin putran-putran gelahé rahayu, dong né kéné-kéné bang iba pepelajahan. Waluya. Waluya iba legu, luung iba masayuban, tis iba mantongos. Dong, getih wakéné sedot iba, kanti waké berag. Wah. Eh, legu. Iwa parah. Dong cai, né sai. Ngamah getih wakéné, sing inget waké, dong luung kadén waké bikas ibané, tekaning teka, da musuh iba. Dados Palungguh Cokor Déwa mangah piduka ring sikian titiang. Éling Palungguh Cokor Déwa punapi ngandika duké riin. Paman, Paman Arya Bang, né jani putran-putran gelahé upapira kéngkén jén pang bisa ia makeneh madarsana di jagaté apa kabisan pamané, to nyenajain kénten Palungguh Cokor Déwa, kénten kita. Béh, mamonoh iba. Ah, bisa ngeliak dong ngeliak, lakar ajain iba pianak wakéné. Nirdon pocol waké. Pang sida pajarakané melah luung. Dini ulian gelah dadi rabi, dong cai ané sing trima. Eh, waluyané cai sareng gelanggang. Mai nebak, temu nebak, pang maan iba ngamah. Sing madaya waké nang matra pirang iba. Arya Bang. Aré sukaning awak tan ngitung laraning wong lén. Sukané telah kadi rasa pang cai nampedang, kuala ingetang. Duka lara pati buka bakal nyantos déwék cainé, ingetang satu. Nah, dia tuh lantang, waduh, barang-barang memarakan juang tegak bener, juang. Woi, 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 woi. Lah, juang. Apa juang, kode apa? Dong tekaning teka dini, cai. Sing di jagat kauripan di pajarakan. Bongah juari. Ruk jagat purané mula sangkaning cai nglahekané. Ipun pinaka manggalaning ida, dosané riyin, Déwagung. Ampun yang sekali titiang. Duaning ibu pinaka nyakrawerti ngamel sepak siku-siku ring pajarakan, mangkin margiang pamutus duéné. Suksma ibuné. Singgih Ratu Beli Agung semeton titiang. Sané mangkin kemudian titiang mriki pacang dagingin liman titiang. Wénten pangabih, wénten parekan sareng sami. Yén akadi asapuniki sampun bikas koné. Titiang nénten trima. Cutet Paman. Gelah niten angga buka Paman. Keneh Paman ngudiang jelema nini. Keneh ngamatiang. Keneh ngelalungin. Lautang lawan. Kuwi dasar cai malaksana sisih bisa. Né né madan pala karma, audah ngris pajalan cai jani. Kéngkén, tegak. Mobil Lamborghini ci juang. Hei, hei, hei. Rubicon, Rubicon, daging Rubicon, daging Rubicon. Hei. Ngelah, ngelah, ngelah. Ini pediksa apa cipok tadi? Ngelah, ngelah, ngelah. Daging lalu. Jelé kang kumawe, kala kang Apang sekolah sarjana tepuk. Baik, para penonton, pecinta seni yang berbahagia, demikian telah kita saksikan bersama-sama Utsawa Parade Drama Gong oleh Sanggar Kanti Budaya Bangli sebagai Duta Kabupaten Bangli. Dan pada malam hari ini juga telah hadir di tengah-tengah kita yang terhormat Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster, beserta Ibu Putri Koster. Kami ucapkan terima kasih banyak yang sudah menyaksikan pagelaran Drama Gong Duta Kabupaten Bangli pada malam hari ini. Dan selanjutnya acara kami lanjutkan dengan sesi foto bersama. Kami mengundang para penabuh juga untuk bisa bergabung untuk mengikuti sesi foto bersama. Iya, terima kasih. Kami persilakan.